j'essaye de faire de la poésie. J'ai publié un livre en 2019, juste avant la pandémie, dont j'ai 2 ou 3 exemplaires à ceux que ça intéresserait. Au prix extrêmement modique, voilà. Et alors, je remercie Philippe Constantin de m'avoir permis d'être ici aujourd'hui. Et voilà. Et puis aussi à la demoiselle qui est en train de me filmer, voilà, pour la postérité. Je suis très mauvaise avec les introductions. Dans ma valise, j'ai mes poudres, mes enchantements. Je commande aux corbeaux, je fais parler les statues. Je vais au cinéma, je regarde des films où il est question des nus du ciel et d'aventures. Pour vous dire que je mène ma vie comme je l'entends. Un vampire m'a remarqué au restaurant. Il m'a parlé de sa soif si difficile à étancher. Moi, je bois des bières. J'ai demandé à mes corbeaux de le surveiller, de savoir où il va dans la nuit. On verra. J'ai déjà eu affaire à des vampires. C'est une race compliquée. Aux aéroports, c'est toujours difficile d'expliquer ce que j'ai dans ma valise. Je dis que ce sont mes remèdes et que je souffre d'une maladie exigeante. À une époque, j'attendais le Messie, mais il est passé droit devant. J'avais ouvert la fenêtre du rez-de-chaussée et il a vu. Sur l'autel que je lui avais préparé, il n'y avait presque rien. Pas de pain, pas d'huile, pas de poisson sur la nappe blanche. Et on a fait mieux comme table de sacrifice. Et même, on lui avait déjà frotté les pieds avec du nard. Moi, j'avais un calice ébréché, je l'ai rempli d'urine. Ça fait du bien tout autant si on la frotte sur des cicatrices. Et à propos de Dieu, on n'a pas tout le temps des révélations. On ne tombe pas tout le temps à genoux en pleine rue, foudroyé par la vision d'un ange qui vient de trancher la pulpe du ciel de son épée nue. Mais oh, j'arracherais l'herbe des prés de mes propres dents si ça me permettait de voir. Je veux les sources et la magie. Il est là, celui qui vient de naître à la suite du printemps, le Dieu aux cheveux emmêlés de pampres, habillé comme une fille. Le sans-abri, le gitan, celui qui enivre les femmes de son cortège, celles qui le suivent. Mais il n'est pas doux, il est poignant. C'est un Dieu, il égratigne le ciel et de la blessure s'écoule un miel.
Nous allons le boire pendant des messes qui n'ont pas encore jamais été dites. Il fait l'amour à la terre qui accouche des mois après dans le magma de ces volcans. Un enfant naît. Nous serons toutes invitées au baptême. Et plus jamais, le monde ne sera le même. Pour parler d'autre chose. La grand-mère est partie droit au cimetière. Elle avait dit qu'elle y allait. Quand je suis allée y visiter les tombes, on avait déjà vidé la sienne. Une fosse coûte cher, on n'avait pas d'argent. La maison est tombée dans un tremblement de terre. L'oranger aux oranges amères a été découpé. J'aurais eu du plaisir à écraser ces fleurs, à les faire pleurer. Le rosier, lui, était déjà mort bien avant tout ça. Je crois que c'est le seul qui repose en paix. Je vaquais dans une maison d'outre-mer. Je venais d'être abandonnée par ma mère et toute sa cour. Ils m'avaient oubliée parce qu'ils étaient pressés d'aller dans la vie merveilleuse. Mais moi, je ne pouvais pas parce que je n'étais pas gaie. Toute la maison est vide. Je peux choisir où je vais dormir. Je sors des armoires des robes de soie fanées dont la trame se défait et je m'en revais. Je répète un menuet en silence, mes pieds nus laissent des traces dans la poussière. La maison paraît plus habitée, comme si des amis venaient, entraient. Malheureusement, par hasard, toujours quand je dors. J'ai encore une mère quelque part qui règne au centre du cercle de la famille. Si elle m'oublie, ça ne fait rien. J'ai l'habitude de dormir dehors. Elle s'appelait Baby Jane. Elle avait des bottes pourries, elle demandait l'aumône au carrefour. Mais dans sa cabane, elle était reine. Tous les touristes anglais lui donnaient des billets de 100. Si au moins c'était vrai, mais c'était un rêve. Elle disait que le lait et le miel jaillirait pour elle dans le désert. Elle soupait des haricots à la tomate, elle ouvrait des canettes, elle avait un ouvre-boîte, son seul trésor. Sur les ondes de la radio voguaient des légendes. Le ciel s'ouvrait chaque jour pour elle. Sur les carrefours, tout peut se passer. Le diable même peut s'avancer sur son cheval en jouant du blues. Le vent frais et le soleil frappaient les aiguilles des pins
et j'ai compris. Plus jamais je n'aimerai personne. C'était si clair et bleu et beau, c'était le jour qui me le disait, plus jamais tu n'aimeras personne. J'avais déjà souffert de l'amour pour la beauté du jour. Il m'a toujours préféré l'aurore ou l'accoutrement noir du soir ou les bouches flamboyantes des étoiles. Et moi, j'étais mortelle. Quoi faire? J'ai tendu la main à tous ceux qui étaient comme moi, mais je préférais ceux dont la chair était encore fleurie. Je leur disais, « Veux-tu voguer un peu sur mon épave? Je n'ai pas la beauté, mais j'ai des roses épineuses et des agaves. » Des fois, la chair a envie de pleurer. Ferme les yeux dans ma chambre noire, je m'occuperai de t'embrasser et au réveil, tu seras heureux de ta charité. Et cela s'est passé comme ça maintes fois. Mais je ne sais, est-ce le souffle du désert qui a poussé le sable jusque sur nos contrées ou le châle du poids des ans sur mes épaules? Tout ce que je sais, c'est que plus jamais je n'aimerai personne. À la place, j'entoure le chien blanc de la tristesse. Je tiens sa laisse et il me tire sur un long chemin. Mais rien n'est impossible. On aboutira, qui sait, sur une planète qui vient de naître. Le chien me léchera le visage et je pleurerai. Mes larmes feront pousser des fleurs rouges dans les bosquets. Si au moins je me souvenais où est-ce que j'ai enterré l'amour pour la dernière fois. Pour égayer sa tombe, je la couvrirai de brassées d'anémones couronnées. Mais peut-être que tout n'est pas perdu. Ça va? Ok. Alors, sachez que tout s'est mis en branle. L'amour s'élance sur la terre. Il mord la saison au cou, il s'abreuve de sa sève. Car l'amour est un enfant sauvage, un ange en armes, un bébé lion. Il est pur, mais il n'est pas innocent. Regarde sa bouche et ses dents. Dans sa parure de guerre, il attend son heure. L'amour ne frappe pas à la porte des tours, il les enfonce d'un coup de botte. Tu peux toujours te cacher, tu ne peux rien contre l'amour dans les escaliers. Tous tes meubles branlants vont s'effondrer. Toutes ces années où tu as cousu et brodé et lavé des linges de nouveau-né. Mais l'amour est déjà derrière la porte. Lève-toi. À tes pieds, il dépose ses armes, dénoue ses jambières, retire son casque, enlève sa cuirasse. Il se montre devant toi dans sa chair la plus tendre, avec ses cheveux bleus et ses yeux blonds, généreux comme le matin.
tu vas enfin quitter cette tour. Avec lui, tu parcourras les vallées et l'amour t'aimera toujours jusqu'à ta dernière seconde, jusqu'à la fin du monde. Je suis toujours dans le lave. Hein? Nous sommes des voyageurs, nulle part opposer nos têtes. Mais je n'ai pas faim, je n'ai pas soif, c'est l'amour. Dans ma valise, je transporte la poudre d'or de ma jeunesse. Je peux donc ne manquer de rien. Avec l'amour, je cours, avec l'amour, je mange, avec l'amour, je dors. Que nous importe la neige, que nous importe que le tsar soit mort. Nous allons bientôt changer de siècle. Plus besoin de se coiffer, plus besoin de boutonner nos chemises. On ne fait qu'être heureux pendant 1 heure, pour toujours, ou jusqu'à demain matin. Regarde l'étoile là-haut. Prends-la, colle-la sur ton front. Nous sommes libres. Nous sommes les rois du monde. En fait, c'est bientôt fini. Donc tout va bien. Donc à propos de voyageurs, deux renégats, 2 amants, 2 étrangers, aux fauves cheveux dénoués, ceux de la reine infortunée et du chevalier errant, qui ont tout perdu. Mais les routes sont dorées et derrière cette colline, là-bas, au fond du ciel, il y a un avenir. 2 amis, 2 apprentis, 2 voyageurs. Il se peut que le désordre règne sur le monde et que Dieu soit impuissant. Mieux vaut chevaucher au soleil, mieux vaut longer les précipices. 2 égarés, 2 vagabonds, 2 exilés, qui sèmeront par monts et par vaux, pleureront des larmes de sang, mais n'abandonneront jamais. Leur royaume est perdu, tout s'est écroulé. Mais à quoi bon s'obstiner dans une ville étouffée, pleine de lépreux? Mieux vaut laisser s'ébrécher les murs et que tous émigrent. Deux fugitifs, 2 ensorcelés, 2 aventuriers. Que le vent et le soleil aèrent les ruines et qu'on traverse la mer et il y aura, qui sait, des noces dans le désert et une allégresse qu'on n'aura jamais vue. Allume les bougies, amène la lumière, prie.
couche ton visage sur le sable, oublie les affres, oublie. Dans une cuillère, je t'amène du miel, c'est un remède, un sirop de désir. Souviens-toi du vent, souviens-toi de la nuit. Il y avait 8 étoiles dans l'arc du ciel. La menthe poussait dru. Ne t'inquiète pas des blessures, des seringues, des vers et des aiguilles, car le petit bourgeon est vivant. Des onomatopées d'or sonnent depuis le lointain, depuis l'horizon. Elle est belle ta couronne, ô reine qui m'encercle de tes bras et gémit tes berceuses d'éternité. C'est un pauvre amour, mais ce n'est pas rien. Tes bras sont durs, mais c'est quand même un lien. Quand tu m'as reprouvée, j'ai erré ça et là, je n'ai pas été heureuse. Maintenant, je suis chez moi. Merci. Merci beaucoup, merci. Merci. I love you, I love you. Ah, il fallait... Bah, voilà, il fallait arriver à l'heure. Non, mais en fait, j'ai toujours beaucoup de peine à remplir 1 heure, voilà. Mais je me souviens que Philippe avait dit qu'une vingtaine de minutes, ça pouvait passer, donc je me suis dit, bon, voilà. Non, non, mais c'était pas, c'était plus que 20, hein. Une demi-heure. Ah, voilà. Donc ça va pour la poésie, franchement. Merci. Danke schön.